E nehenehe tāʻu faʻaravaʻa atu ia ʻoutou, e noaʻa mai te tere mātāmua ia rātou nō te ʻahu. La qualité de ses costumes. A également remporté un troisième prix ex aequo en OTA. Ce groupe de Tumata va nous développer un thème très intéressant, le thème de la déesse Péré. La grande déesse Péré est déesse du feu spontané de la terre. Tamaehu, le frère de Péré, est dieu de la chaleur dans les régions souterraines. Péré est la lumière à l'intérieur de la terre, sans chaleur. Au-dessus se trouve le feu éternel. La résidence de Péré à l'intérieur de la terre est terrifiante, et nombreuse est la suite qui l'accompagne au-dessus et au-dessous de la surface du monde. Péré se manifeste partout, à Tahiti, à Tautira, sur la place dite Te Tiʻaraʻa o Pere. Elle se manifeste à Hawaiki, îles Hawaï. Elle se manifeste dans les atolls des Tuamotu, à Fakarava, à Anaa. Péré est le feu de la terre. Péré, déesse du feu, est respectée. Te tumu parau a te pupu Tumata i haru i te tere mātāmua i napō nei nō te tataʻuraʻa ʻahu, e te tahi tere atoʻa nō te pupu ʻori, e faʻanaho mai ʻoia i tāna tumu parau i niʻa i te tahi ruahine, te tahi vahine atua i te tau o tō tātou mau tupuna ʻo Pere. ʻO Pere, te ahi o te fenua. E fā mai i Tahiti i niʻa i te tahua ra ʻo Tiʻaraʻa o Pere i Tautira, i te mau motu Hawaiki, i te Tuamotu, i Fakarava, i Anaa, ʻo Pere te ahi fenua, i Maʻareva nā te moana nui pāʻatoʻa, ʻo Pere te ruahine nō te mouʻa auahi. Terā mai, Tumata.